Де зӕр хорз, Дуду. Де зӕртӕ хорз. Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ хӕлӕрттӕ. Цы ми кӕныс ам, Дуду? Мӕнӕ хъазын. Стӕй та мӕ нанаимӕ уазӕгуаты цӕуын. Уый хорз у, Дуду, ирон адӕммӕ ис диссаджы бафӕзминаг ӕгъдау. Уазӕгӕн кӕнынц стыр аргъ. Уазӕг кӕй хӕдзармӕ ӕрбацӕуы, уыцы фысымтӕ йыл сӕмбӕлынц кадимӕ. Ӕз дӕр уымӕн уарзын уазӕгуаты цӕуын. Мӕхи та хорз сӕфсаддзынӕн алыхуызон хӕрзад адджинӕгтӕй. Ӕмӕ йӕм зӕрдӕйӕ ракӕсынц, хуыздӕр хӕринӕгтӕ йын йӕ разы авӕрынц. Ӕмӕ ам зынӕй чи ис, кӕд та нӕ фӕнды ӕцӕм ма бацу. Дуду, ды уазӕгуаты куы бацӕуыс де мбалмӕ, уӕд дӕхи куыд фӕдарыс? Цы дӕ хъӕуы, бахӕр, фӕхъаз ӕмӕ рафардӕг у. Ды раст нӕ хъуыды кӕныс, Дуду, фыццаджыдӕр де мбалмӕ куы бацӕуыс уазӕгуаты, уӕд ын хъуамӕ радтай салам, мидӕмӕ хизгӕйӕ та хъуамӕ раласай дӕ дзабыртӕ. Стъолмӕ дӕ куы фӕхоной, уӕд хъуамӕ зӕгъай бузныг. Ныхсай дӕ къухтӕ ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбадай фынджы уӕлхъус. Стъолы фарсмӕ бадгӕйӕ, хъӕрӕй нӕ фӕдзурынц, уый худинаг у. Хӕрды фӕстӕ фӕзӕгъынц бузныг ӕфсинӕн. Цас цыдӕртӕ та нымайыс, Ванда, уыдон хъуыды дӕр нӕ бакӕндзынӕн. Мӕнӕн афтӕ дӕр хорз вӕййы. Ныр та ахъуыды кӕн мамынтытыл ӕмӕ базонгӕ ӕмдамгъӕ В-имӕ, ссарӕм ӕй цы дзырдты ӕрбынат кодта, уым. Зӕгъӕм, рувас, сывӕллон, ныв. Рувасы астӕуӕй, сывӕллоны дӕр астӕуӕй. Нывы та кӕронӕй. Ныр та бакӕсӕм В дамгъӕ ӕндӕр дамгъӕтимӕ. Зӕгъӕм, В-мӕ А. Ва. В-мӕ У. Ву. В-мӕ И. Ви. В-мӕ О. Во. Кӕс-ма, Дуду, В дамгъӕ хорз ӕмдзӕвгӕйы. Хъус-ма, В ӕргӕпп кодта, уӕлейӕ дуар хойы. Тагъддӕр, тагъддӕр, мӕнӕ дӕн, дамгъӕ В. Цӕй хорз ӕмдзӕвгӕ у! Ӕз та дамгъӕ В-ыл зонын ӕциу-ӕциу, ӕз мӕгуыр дӕн, дзуры. З, куыд саразон, нӕ зонын. Разӕй иу хох ӕркӕнут ӕмӕ цӕттӕ дӕн дамгъӕ В. Бакӕсӕм мультфильммӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ноджы базонгӕ уыдзыстӕм дамгъӕ В-имӕ. Иу райсом, аходӕнӕй дзӕвгар рӕстӕг куы рацыд, сихорӕн та йӕ кой дӕр куы нӕма уыд, уӕд Винни-Пух йӕ хорз хӕлар Пятачоккимӕ тезгъо кӕнгӕйӕ ног зарӕг нывӕндыныл схӕцыд. Парам, на автодерне. Прам татам шалам. На автодерне. Прум пупум пупум пурум. Трам-па-пам-парам-тарам, трям-па-пам-па-пам. Искӕмӕ уазӕгуаты уӕдта? Уазӕгуаты? О, ӕнӕнхъӕлӕджы ахъуыды кодтон. Уазӕгуаты бауай кӕм? Нӕ былтӕ сойӕ айзӕрдӕм. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам! Салам загътай? Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам-парам, къӕбӕр хӕрӕм. Уазӕгуӕтты чи цӕуы, йӕ цӕрӕнбон-иу бирӕ, ӕрцӕуӕд-иу нӕ райсомтӕ кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ. Кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ? Ӕмӕ кӕмӕ цӕуӕм? Дӕумӕ уыд ӕмӕ кӕмӕ? Изӕр дӕр хорз у, о, уӕдӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕумӕйӕ, уӕд вӕййы фысым дӕр цӕттӕ йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Ӕви дын исты ис? Мӕнмӕ ма ноджыдӕр ис иу уӕлдӕфон тымбылӕг. Нӕ, дӕумӕ цӕуын ницы рауайдзӕн. Афтӕ уайы, ӕз цӕуын уазӕгуаты, ды та нӕ. Ага, уӕдӕ цӕуӕм дӕумӕ. Цы уазӕг райсомӕй цӕуы, уый кадджын у, нымад у, фысым фӕхъӕр кӕны, ура, цымӕ йын зӕд кӕнӕ туаг у. Йӕ хорз уазӕджы кадӕн! Фӕлӕу, ныр та цымӕ цӕуын уазӕгуаты, афтӕ уайы. Уӕдӕ уыд хъуыд. Бог, ӕз ӕрхъуыды кодтон. Цӕй ӕмӕ искӕмӕ ацу. Нӕ хурты хурмӕ ис ӕфсӕр сӕумӕй ӕрхӕссы махӕн хъарм тарам-парам нысанӕм цӕй, уазӕг хорз у райсомӕй тарам-парам, тарам-парам, цӕуӕм уӕдӕ къӕбӕр хӕрӕм. Фӕлӕ-ма, кӕд ма исты ӕмбарын уыдаи цас у, цас та хуынкъком у? О! Хуынкъком та кролик. О! Кролик та ӕмбӕлӕггаг ӕмбал у. Ӕмбӕлӕггаг ӕмбал та ахӕм ӕмбал у, Нӕ гуыбынтӕ нын чи бафсада? Эй, хӕдзары исчи ис? Сымах куы фӕрсын, хӕдзары исчи и? Нӕй. Стӕй бӕстӕ дӕ сӕрыл цы систай? Фыццаг хатт дӕр дзы хорз фехъуыстон, къуырма нӕ дӕн. Хатыр. Ау, цъиузмӕлӕг дӕр дзы нӕй? Цъиузмӕлӕг дӕр. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Чидӕр дзы ӕнӕмӕнг ис. Уӕдӕ чи загътай, цъиузмӕлӕг дзы нӕй? Райхъус-ма, кролик, мыййаг ды нӕ дӕ? Нӕ, ӕз нӕ. Уӕдӕ уӕд бахатыр кӕ, фӕлӕ кролик цы рбаци? Ацыд. Йе рдхорд Винни-Пухмӕ. Ой, ӕмӕ уый мӕхӕдӕг куы дӕн. Ӕз цы хоныс? Ӕз та алыхуызӕттӕ вӕййынц. Ӕз, ома ӕз, Винни-Пух. Хорз ӕй зоныс? Уӕдӕ нӕ. Ӕцӕгдӕр Винни-Пух. Дӕл уый та? Уый та Пятачок. Ӕцӕгдӕр Пятачок. Емӕ хорз, мидӕмӕ рацӕут. Иу хабармӕ ам исфыст уӕ къӕхтӕ асӕрфут. Асӕрфут. Бамбӕрстон. Уазӕгуаты цӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу, мӕ хур. Мидӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕд нӕ цымӕ ницы хъӕуы, афтӕ дар дӕхи. Хорз. Салам, кролик. Уӕ цурты фӕцӕйцыдыстӕм? Ӕмӕ куыд нӕ цурты фӕцӕйцыдтӕ, уӕддӕр нӕм мидӕмӕ рбахизис. А, уый у. Уӕ цурты фӕцӕйцыдыстӕм ӕмӕ зын уӕдта фездӕхиккам кроликмӕ. Пух тыхсын райдыдта. Уӕвгӕ кролик фидар зондыл хӕст кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йын цы бамбарын хъуыдис, фынгыл исты ӕрӕвӕрын афон кӕй у, уый. Къухтӕ хсӕн уӕртӕ уым. Пух, дӕуӕн цы байсӕрдон? Мыд ӕви адджын ӕхсыр? Мыдимӕ ӕви адджын ӕхсыримӕ? Иу дӕр ӕмӕ иннӕ дӕр. Стӕй нӕ зулӕй. Цӕй, мах цом. Нӕй уый гӕнӕн. Уазӕгуат афтӕ нӕ фӕтчы. Цӕугӕ кӕнут? О, афон у. Хорзӕй баззай, хӕрзбон. Дӕ минас бирӕ. Дӕ минас бирӕ. Ему хорз. Кӕдон дӕр ницуал хъӕуы? Уый та куыд? Исты ма дӕм ис? Искуыдӕм тагъд кӕныс? На, майрӕмбонмӕ уыгъдтӕн. Цӕй хорз. Абадӕм ма иу гыццыл. Абадтысты ма чысыл, дзӕвгар чысыл, стӕй та чысыл ӕмӕ ма ноджыдӕр иу чысыл. Цыбыр дзырдӕй цалынмӕ фысымы скъапп ӕмӕ тӕрхӕджытӕ не ссыгъдӕг сты, уӕдмӕ. Винни-Пухы зӕрдыл уӕд ӕрбалӕууыд иу ахсджиаг хъуыддаг. О, цӕуын афон у. Нӕ бон ма у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абадын. Нӕ-нӕ-нӕ, рацӕгъгӕ мӕхӕдӕг дӕр цӕуынмӕ хъавыдтӕн. Емӕ хорз, мах цӕуӕм. Хӕрзбон. Фӕндараст. Бузныг. Арфӕтӕ нӕ хъӕуы. Цытӕ дзурыс? Ӕнӕниз у. Сымах дӕр афтӕ. Хӕрзбон. Хӕрзбон. Бузныг, стыр бузныг. Хӕрзбон. Мах цӕуӕм. Уӕу, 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 уӕу. Фӕлтау фӕстӕрдӕм рабырон. Нӕ, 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 фӕлтау размӕ. Нӕ, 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 фӕлтау фӕстӕмӕ. Уӕу, исчи, фӕкӕсут мӕм. Уӕу, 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 уӕу. Винни, Винни! Фӕкӕсут мӕм! Винни, цы кодтай? Сӕфын, мӕлын! Цӕй цы? Ныссагъта? Нӕ, ӕз улӕфгӕ кӕнын. Стама, Рида зомбы. Ах, пятачок! У-у-у, сӕфын! Бӕрӕг у, ныссагъдис. Уый уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ сӕ фырчъындыйы ӕгӕр нарӕг дуӕрттӕ аразынц. Нӕ, иуӕй-иутӕ гуыбындзӕлтӕ кӕй сты, уымӕн. Уӕдӕ цы чындӕуа? Цы чындӕуа? Ницы. Хасан цалынмӕ смӕллӕг уа, уӕдмӕ. Ӕмӕ йӕм цас кӕсӕм? Къуыри. Цас? Къуыри. Къаддӕр нӕ. Уӕу, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ смӕллӕг дӕн. Рӕвдздӕр ахӕссут мыл! Пух уазӕгуатӕй куы раздӕхт, уӕд бамбӕрста, дӕргъвӕтин бадт фыдбылызмӕ кӕй сайы, уый. Гье, кролик цы ахъуыды кодта, уый нӕ рабӕрӕг, уымӕн ӕмӕ ӕгъдауыл хӕст уыд. Ӕвзӕр нысан ӕмфӕза. Винни-Пух! Цӕуылнӕ кӕна заргӕ та? Ницӕмӕй у цух! Йӕ бон у нӕмӕтӕй цӕрын, ӕрмӕст ӕй нал хъӕуы хытын. Цыма нӕ хъӕуы сӕ хытын? Бӕгуыдӕр! О! О! У, цӕй дардта йӕхи, мӕхимӕ дӕр худинаг ӕркаст. Ныр изӕры уазӕгуаты куы цӕуын, уӕд мӕхи дардзынӕн, куыд ӕмбӕла. Уырны мӕ, Дуду ӕмбаргӕ чызг кӕй дӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕхи хорз кӕй фӕдарынц уазӕгуаты. О, сывӕллӕтты коймӕ ӕрымысыдтӕн, уыйас хорз нывтӕ нӕм ӕрвитынц, ӕмӕ сӕм бакӕсӕм. Халӕ ма равдис нын сӕ, Дуду. Ӕцӕг раст загътай, Дуду, хорз ӕрхсынц нӕ кӕстӕртӕ ныв кӕнынмӕ, афтӕ ма ахуыр кӕнынмӕ дӕр ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ дӕр. Цъӕх уалдзӕг дӕуыл у нӕ цин, дӕуыл у нӕ зарӕг, цӕй мемӕ ӕрцин. Мадӕн йӕ ракастӕр махӕн у хур, мадӕн куыннӕ зарӕм, мад у зынаргъ, мачи уӕ бавзарӕд мады зынад. Райгуырдтӕн Иры хъӕбысы, Ирӕй зынаргъдӕр цы ис, уымӕн йӕ хъыз ӕз нӕ быхсын, уымӕн йӕ рис у мӕ рис. Уарзын бирӕ нанайы, уый мӕ арӕх фӕнайы, Байдонӕй мӕ фӕласы ӕмӕ мемӕ фӕхъазы, Авӕйы мын гагатӕ, адджын сты йӕ батӕ, Хъазӕнтӕ мын ӕлхӕны, скӕны мын чъындатӕ, Аргъӕуттӕ мын фӕдзуры, бадын уарзын йӕ цуры, Уӕ мӕ нана, мӕ зӕрдӕ, хурау кӕн дӕ дзӕбӕхтӕ. Гино-гино-гис, Имгӕды нӕм ис къонайы хуысы, аргъӕуттӕ мысы. Садӕттӕ садӕт, ис мӕ къухы автомат, велосипед у мӕ бӕх, Чачы цухтӕ маза, сӕркы бакъалӕгдӕ, эзы пӕлой тайнада, Кӕд знаг нӕ бадӕнцӕ, уӕд ӕрбайхайдзӕн нӕ цард. Ӕнтӕфсымӕртау нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, Рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомутӕм уымӕй. Рӕстдзинад уарзонӕн скӕнӕм нӕ фӕндаг, Ӕвӕдза, мад у сӕ фесӕфт нӕ фӕндаг. Мӕ Ирыстон фыдыуӕзӕг, мӕ сӕр хӕссын бӕрзонд, Ӕз райгуырдтӕн Иры зӕххыл, дӕ буц мӕ нывонд, Мӕ Хуыцау дӕ мӕ хъахъхъӕнӕг, ӕз цас фӕнды цӕрон, Цырагъадӕн нӕ стайдзынӕн, ирон чызг дӕн, ирон. Ӕз мӕ мады уарзын, коммӕ йын кӕсын, уарзын ын мӕ хъазын, батӕ йын кӕнын, гали митӕ кӕнын, маф кӕны мӕ мад, макӕмӕн куы зӕгъы, абадын ӕнцад. Бирӕ уарзын аргъау гино-гино гис, рувасы мӕ митыл ӕз фӕкӕнын дис. Иннӕ уавӕрмӕ дӕр сахуыр кӕндзынӕн ӕмдзӕвгӕ. Ныр та нӕ фӕнды ӕргъӕдты дунемӕ бакӕсын. Бакӕсӕм. Уӕ изӕртӕ хорз сывӕллӕттӕ, абон ӕз бакӕсдзӕн аргъау Ӕфсир. Ӕрбайхъусут лӕмбынӕг. Цардимӕ уыди дыууӕ мысты лӕппыны. Зил ӕмӕ здух. Стӕй Хъохъо хъӕлӕс уасӕг. Мысты лӕппынтӕ иудадзыгдӕр зилдух кодтой, растдӕр сымах хуызӕн уыдысты. Зылдысты къуымты, кафыдысты, зарыдысты. Уасӕг та-иу боныцъӕхӕй сыстад, раздӕр-иу йӕ зӕрдӕйы райхъал кодта, уый фӕстӕ кусын райдыдта. Иу хатт кӕрдмӕрзгӕ ссардта мӕнӕуы ӕфсир. Зил, здух, рауайут-ма, рауайут, мӕнӕ цы ссардтон, загъта уасӕг. Мысты лӕппынтӕ ӕрбазгъордтой ӕмӕ загътой: Ӕрна йӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ чи банай кӕндзӕн? бафарста уасӕг. Ӕз нӕ, схъӕр кодта сӕ иу. Ӕз дӕр нӕ, загъта иннӕ. Хорз, фӕлӕ та афтӕ, загъта уасӕг. Ӕз ӕй банай кӕндзынӕн, ӕмӕ райдыдта кусын. Мыстытӕ та къуыбылойӕ хъазыдысты. Уасӕг найгонд куы фӕци, уӕд йе мбал мыстытӕм хъӕр кӕны: Кӕсут-ма, зилы мӕ здух, цас мӕнӕу ӕрызгъӕлдтон! Мыстытӕ ӕрбазгъордтой ӕмӕ ӕмхуызонӕй сцъис-цъис кодтой. Ныр мӕнӕу куыроймӕ хӕссын хъӕуы, цӕмӕй дзы ссад рауайа. Ӕмӕ йӕ чи ахӕсдзӕн? бафарста уасӕг. Ӕз нӕ, загъта Зил, ӕз дӕр нӕ, фӕхъӕр кодта Здух. Хорз, фӕлӕ та афтӕ загъта уасӕг. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг ахӕсдзынӕн куыроймӕ цыммӕ. Уасӕг сыккой кодта мӕнӕуы голлаг ӕмӕ йӕ куыроймӕ ахаста. Мыстытӕ уӕдмӕ. Хъазын байдыдтой, кӕрӕдзи сӕрты гӕппытӕ кӕнынц. Ӕрбаздӕхт уасӕг куыройӕ ӕмӕ та дзуры мыстытӕм: Зил, здух, рауайут-ма ардӕм, тагъддӕр! Ӕз ссад ӕрбахастон. Ӕрбазгъордтой мыстытӕ ӕмӕ уасӕгӕй ӕппӕлынтӕ райдыдтой. Уый дын уасӕг, уый дын хӕдзардзин, ныр хыссӕ скӕнын хъӕуы ӕмӕ чъиритӕ фыцын райдайын афон у. Ӕмӕ хыссӕ чи змӕнтдзӕн? бафарста уасӕг. Ӕмӕ та мыстытӕ сӕ кӕнон кӕн. Ӕз нӕ, схъыс-хъыс кодта Зил, ӕз дӕр нӕ, бахъуыр-хъуыр кодта Здух. Уасӕг фӕхъуыды кодта бирӕ, стӕй загъта. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕн гӕнгӕ сты. Сызмӕста хыссӕ, суг ӕрбахаста, арт бандзӕрста ӕмӕ дзултӕ кӕнын байдыдта. Пецы бавӕрдта чъиритӕ. Уыцы рӕстӕг та мыстытӕ хъазыдысты, кафыдысты, зарыдысты, чъиритӕ сфыхтысты, уасӕг сӕ стъолыл ӕрывӕрдта ӕмӕ дын мӕнӕ мыстытӕ ӕнӕхонгӕ стъолы алыварс абадтысты. Ох, куыд сыхормаг дӕн! схъӕрзыдта Зил. Ох, мӕнмӕ дӕр куыд хӕрын цӕуы! Хъӕрзы здух дӕр. Фӕлӕуут-ма, фӕлӕуут! Дзуры сӕм уасӕг. Зӕгъут-ма мын, чи ссардта ӕфсиры? Ды! Хор-хор кодтой мыстытӕ, ӕмӕ йӕ чи банай кодта? Ды банай кодтай ӕфсир! Цас хъӕлӕсӕй загътой мыстытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ куыроймӕ чи ахаста, чи ӕрыссадта? Ды ахастай, ды ӕрыссадтай, сабыргай загътой мыстытӕ. Ӕмӕ хыссӕ та чи сызмӕста? Суг чи рбахаста, пецы арт чи бакодта, чъиритӕ чи скодта? Иуылдӕр ды, иуылдӕр ды, хӕрзсындӕг хъӕлӕсӕй уагӕй сдзырдтой мыстытӕ. Ӕмӕ сымах та цы куыстат? Цы загътаиккой мыстытӕ, уый сын нӕ уыди. Радыгай хизын байдыдтой сӕ бандӕттӕй, зилы мӕздух, уасӕг дӕр сӕ нал уромы. Ахӕм магусатӕ ӕмӕ ӕввонгхортӕ ӕфсӕдын дзӕгъӕлы у. Тынг мӕ фӕнды вондӕ хъазын, фӕлӕ мӕ хуыссӕг тынг ӕхсы. Фынӕй кӕнын ӕнӕмӕнг хъӕуы, цӕмӕй та сом ног тыхтимӕ ӕрвитай дӕ бон хъӕлдзӕгӕй. Хӕрзӕхсӕвтӕ, мӕ хӕлӕрттӕ! Хӕрзӕхсӕвтӕ, сывӕллӕттӕ!